ولا الضالين. آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. الحمد لله الذي فقه في الدين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di subuh yang mulia ini, di subuh yang berbahagia ini, kita kembali diberikan hidayah, taufik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala iman, diberikan kekuatan anggota badan kita, sehingga kita bisa kembali melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan menjadi kewajiban kita semua, ialah sembahyang subuh. Dan alhamdulillah pula kita bisa melaksanakan dengan berjamaah di Masjid Babur Rahmah. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan ini selalu diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan menjadi amal simpanan untuk membantu kita untuk keselamatan kita di akhirat nanti dan menjadi sebab kita dimasukkan Allah ke dalam surganya. Amin, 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 ya rabbal alamin. Walaupun hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan bahwasanya orang yang masuk surga itu dengan rahmat, semata-mata dengan rahmat Allah, semata-mata kasih sayang Allah, bukan dengan ibadah, bukan dengan rajin sembahyang, bukan dengan banyak sedekah tuh. Kada jar Nabi kita, tapi dengan rahmat Allah Subhanahu, artinya kasih sayang Allah. Lalu kenapa maka kita sembahyang? Kenapa maka kita mau beribadah? Kenapa kita mau balapah-lapah menyiapkan apa, menyiapkan waktu untuk melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Padahal Nabi memadahkan surga itu masuknya dengan rahmat Allah. Ujar ulama-ulama kita menyebutkan, Allah Subhanahu wa Ta'ala itu memang bersifat rahmat, artinya panyayangan Tuhan itu. Nah, cuma kita sebagai manusia ini nih kan, ya kah? Kaya apa caranya supaya Tuhan itu sayang banar lawan kita? Tentunya di antaranya adalah kita tuh harus jadi orang nang taat, nang paasian. Nah, kita tuh ya tadi lawan anak misalnya, bila orang tuh paasian lawan abahnya tuh, tuh tanyamannya kena mungkin talabih dibari ke apakah-apakah. Pokoknya orang nang disayangi itu orang katuju berataan. Nah, belum lagi inya kabul hajatnya, sudah ditukarakan sudah. Belum lagi sampai waktunya, sudah ditukarakan macam-macam sudah. Karena sayang banar. Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita yakin banar Tuhan tuh panyayang lawan kita. Nah, cuma ya tadi, tambahi lagi, kita pancing-pancing lagi, napa nang disuruh Allah Subhanahu wa Ta'ala kita gawi, terutama yang diwajibkannya. Amun sudah digawi, amun sudah kita maasi napa sesuai lawan suruhan-suruhan sidin misalnya tuh lah, ternyata takdirannya kita misalnya kada bagus jua, itu kita kada salah lagi sudah. Dan itu memang hak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma jarang dan tidak ada dalil yang menyebutkan Allah Subhanahu wa Ta'ala itu menyiksa orang nang paasian tuh, jarang. Mesti orang nang disiksa oleh Allah Ta'ala, orang nang dapat macam-macam itu ada kesalahan. Allah tuh kada zalim lawan hambanya. Nah, bila kita tuh ada terjadi musibah, ada terjadi masalah hidup tuh mesti ada tuh kesalahan kita lawan Tuhan. Nah, jadi sampai kita itu bersih daripada kesalahan kita, hanyar Tuhan angkat musibah itu. Amun masih haja kita ni berbuat salah macam-macam, mesti ada tuh nang terjadi macam-macam. Nah, itu jadi mudah-mudahan sekali lagi kita berdoa, apa yang kita laksanakan ini adalah menjadi sebab kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita diselamatkan Allah dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kita kembali membaca kitab ringkasan daripada kitab Tanbihul Mughtarrin yang ditulis oleh Sayyidi Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani rahimahullahu ta'ala, tentang akhlak, sifat daripada orang-orang saleh. Ya, paling kada kita tu katuju mandangar urang saleh, haharapannya mudahan ai kita ni kada saleh banar, saleh sedikit barang. Katuju banar, katuju barang mancintai orang saleh. Karena orang-orang nang cinta lawan orang saleh, ujar Nabi napa? "Yuhsyarul mar'u ma'a man ahab." Dikumpulkan seseorang itu bersama orang nang dicintainya. Kaina orang nang kita cintai itu disuruh Tuhan, "Hai Pulan bin Pulan, hai wali si anu, hai Habib si anu, hai guru si anu, ikam kaina dulu masuk surga. Cari dulu siapa nang ikam handak. Buati siapa nang ikam kahandaki." Nah, "Yasyfa'u yaumal qiyamah salasun," jar Nabi. Nang berhak memberikan syafaat pada hari kiamat itu tiga. Al-anbiya, nabi-nabi, kemudian wasyuhada, dan orang-orang mati syahid, wal ulama, dan ulama-ulama. Nah, mesti orang masuk surga sudah. Ikam kaina dulu, jar Tuhan, cari dulu, pilihi siapa nang kahandaki. Nah, di kita, "Bib, ulun semalam sayang lawan pian, ulun ini." Nah, kita buktiakan sayang kita lawan sidin pulang misalnya. Paling kada tanda sayang kita lawan ulama itu kita kada menyambati. Kada sedikit pun kita maitirat lawan gawian-gawian sidin tadi itu. Nah, jadi lalu napa ngarannya? Hadangi dulu pian, jangan masuk dulu, pilihi, pilihi. Nah, kita harapan kita mudah-mudahan kita tuh dicari oleh orang-orang saleh, dicari kenalan-kenalan kita nang tinggi pangkatnya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lalu di antara akhlak mereka orang saleh ni, wa min akhlaqihim radhiyallahu anhum tanzilun nasi manazilahum fil imani wan nifaq. Falil munafiqi indahum maqamun duna maqamil mu'minina salimi minan nifaq. Ujar Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani, daripada akhlak orang-orang saleh dahulu, yaitu menempatkan manusia akan tempat mereka di dalam iman dan munafik. Maksudnya, orang-orang ulama-ulama dahulu, akhlak daripada salafus saleh itu menempatkan manusia ini tergantung masing-masing tempatnya. Orang nang beriman ada tempatnya. Orang munafik ada tempatnya. Jangan sama. Orang munafik kaitu jua kita kawani. Orang baiman sama, anu nih, jadi apa ngarannya tu, rasuk ya, jalan tadi, rasuk barataan. Kadang-kadang kita ada di atas panggung karaoke, kadang-kadang jadi MC maulid. Ya, jangan tersinggung nih lah, misalnya han, yang jangan rumah ya am nih, ya pulang guru nih jar. Jadi menempatkan manusia pada tempat itu sesuai dengan keimanan dan kemunafikannya. Kalau kita orang munafik, kita jangan terlalu banar akrab banar. Jangan terlalu banar kita nang mendukung banar, jangan terlalu banar kita misalnya bahkan mengalahkan kecintaan kita lawan orang beriman misalnya. Orang beriman bilang dimusuhi barataan. Orang masjid bilang kada tapi disarwani misalnya, tapi bubuhan orang nang kada bagus banar, nah, itu nang dikawani banar. Bahaya iman kita itu. Ya tadi dikumpulkan kita bersama orang nang kita cintai, ke mana kita arahnya, ke situ tuh. Guru misalnya, napa sebagai seorang guru nih. Nah, kemudian pulang ada orang-orang nang munafik misalnya, kina ada tanda-tandanya, kina nang napa-napa nang cedera pada agamanya nih. Nah, kita menempatkan manusia ini, lihati ja sidin tempatnya tuh di mana. Maulah misalnya nang tuan guru di andang, pian guru di pelataran aja. Itu bubuhan nang begitaran tuh masuk ke dalam, masukan, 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 ya. Terbalik. Nah, orang-orang nang pina kada panyambahyang tuh kita andak di atas, orang-orang nang pina rajin sembahyang di bawahan. Amun guru kami Syekh Nuruddin tuh sidin paling kada katuju sudah bila tuan guru tuh diandak di bawah. Pejabat-pejabat silahkan ke atas panggung barataan tuh, prasmanan siapakan. Anu guru pian di sebelah sana ada tempe tahu, ada sebelah situ tuh jar. Bulik sidin tuh, bulik tuh ke belakang itu tuh. Apa sih kayak ini nih acaranya nih? Andak di atas sih sidin. Nah, Jadi menempatkan manusia pada tempatnya. Orang baiman ini tentu nang kita paraki, tentu ini orang nang kita baiki, ini tentu orang nang bujur-bujur kita kawani, jar sidin. Falil munafiqi indahu maqamun duna maqamil mu'mini salimi minan nifaq. Maka bagi orang munafik di sisi mereka orang saleh itu ada tempat, tapi di bawah tempat orang nang baiman. Menempatkan orang-orang munafik, jar sidin, orang dahulu nih, itu di bawah daripada orang-orang nang selamat daripada sifat munafik. Lain penghargaannya. Ini orang munafik ini kan orang Islam jua nih. Mereka sudah seperti itu menempatkannya, sudah lain. Apalagi orang-orang kada beiman mungkinnya. Kadang-kadang kita nih lah, kita nih misalnya nih, oh, buhan anu tuh jar, buhan orang sebelah tuh baik, bagus-bagus pada buhan orang beislam nih jar. Bah, buhannya tuh jar bakawan bagus ini, ini, ini jar. Ada kita orang ke masigit nang ini jar, pina panyambatan ini. Nah, itu sudah kada bagus sudah kita sudah membanding lawan orang nang kada menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala, musuh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita bandingkan lawan orang nang beiman lawan Allah Subhanahu wa, walaupun akhlaknya kada bagus. Ini kadada nilainya, orang nang beiman ini luar biasa harganya. Iman di hatinya tuh. Kalau orang kafir itu kadada harganya di hadapan Tuhan. Kadada lalu-lalu. Bahkan itu jadi bara api neraka kena. Itu nang kita akrabi banar, itu nang kita ambung-ambung, itu nang kita angkat macam-macam misalnya, runtuh iman orang ini. Nah, jangan sampai kita memuliakan orang nang dimusuhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan sampai kita meletakkan tempat bukan pada tempatnya. Nah, itu maksudnya. Jadi orang-orang akhlak salafus salih dahulu, mereka kalau orang-orang munafik itu lain sambutannya, lain penempatannya lawan orang nang beiman, apalagi seorang aulia, apalagi seorang ulama misalnya, ini jauh karena mereka ini dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa in qila fabima yu'raful munafiqu. Amun ditakuni orang, jar sidin, kaya apa pian maminandui orang munafik? Nah, fabima yu'raful munafiq, bagaimana kita bisa mengenal orang munafik itu? Fal jawabu annahu ma'rufun bil alamatil lati akhbaraha biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jawabannya, jar sidin, kita bisa mengetahui orang munafik itu dengan tanda-tanda nang sudah disampaikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini ilmu gasan kita nih lah. Jangan ilmu gasan tuduh menuduh. Nah, itu saku tuh jar orang munafik tuh jar. Iya ai ngintu jar. Nah, ini cuma Nabi memadahkan ada alamat, ada tandanya sudah. Jangan jadi bahan, ya ai, nah pas sesuai tuh jar, tuh orang munafik tuh ngintu tuh jar. Kita kada boleh menyambati orang kaya itu pulang. Inya orang sembahyang, orang beiman. Makanya Nabi kada pernah manya tuh orang munafik jar. Tuh kada suah kaya itu Nabi tuh. Cuma Nabi madahi tandanya. Tandanya. Makanya ketika Abdullah bin siapa tuh, nah, Ubay kah nang meninggal dunia tuh. Orang-orang banyak kada menyambahyangakan. Bubuhan sahabat Nabi banyak kada menyambahyangakan. Jadi Nabi sambahyangakan. Nah, inya anu jua, urangnya apa ngarannya tuh, bahasa kitanya tuh umpat jua nang kaya kita, nya KTP-nya Islam, Islam. Makanya orang munafik, ikam jadi jangan nyambat dulu. Padahal munafik tuh di hatinya aja nya ada, inya aja nang tahu lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, cuma Nabi memadahkan tandanya. Artinya tanda ini gasan kita, bukan gasan orang. Artinya tuh kalau aku ada tandanya, kaya itu jangan. Nah, ya ai ngintu ada tandanya tuh jar. Bukahakan ilmu itu, jar guru awan kita. Gasan kita tuh, kalau kok ya Allah, mudahan aku kada ada tandanya. Banyak Nabi memadahkan alamat-alamat. Nah, dari situ jar sidin. Maka ketika kita melihat orang yang seperti itu, paling kada kita itu napa ya? Ya tadi, jangan sampai jadi nang kaya inya tadi itu. Misalnya nahu qauluhu alamatul munafiqi salasun, idza hadasa kadzaba wa idza wa'ada akhlafa wa idza tumina khana. Ujar Nabi kita, tanda orang munafik itu tiga. Nah, ini biasa aja dah hafalannya lah, hafalan orang nih. Bilanya bapandir, badusta tarus. Nah, pokoknya bilanya tuh bapandir aja, kada ada yang bujurnya pandirnya. Itu alamat. Nah, kita jangan sampai kaya itu tarus, sampai dicap orang. Parai dustainya barang barataan pian aja. Nah, sian orang sudah nang anu, takukumpulan sudah kayanya aja, apa ya, siapa pian kasih, maka pian semalam menyaruani, kada, dustaiku wara ai jar. Nah, sekampungan didustainya misalnya tuh. Nah, bila bepandir mesti berdusta. Ini jar Nabi alamat orang munafik. Menyikapi orang nang berdusta ini kita kada usah terlalu nang hormat banar kita. Kada usah terlalu dicium-cium, membulak-balik, diragap, dipeluk macam-macam. Ya kah? Nabi, orang ulama kayak itu juga ada. Wa iza wa'ada akhlafa, bilanya berjanji apa? Menyalahi. Nah, itu sudah tahu dah berataan sudah. Janjinya wara, dustainya wara. Nah, menyikapi orang nang kaya ini sama tadi. Harus di bawah daripada orang mukmin nang selamat daripada sifat munafik. Jangan disamakan orang nang jujur, orang nang bajanji nang apa ngarannya, manapati sama lawan ini lah, lain, lain itu. Nah, harus kita di hati itu jangan disamakan. Dan ulama bahari pun kayak itu jua. Nah, kalau kami, bah, anu aja, sidin tu aja pina anu, bapapalihan nah tu aja. Tentu ada tuh. Jadi orang tuh mamalihakan tuh ada tuh. Apa inya tuh jar? Kada diundang, kada diundang ngalih. Diundang, ya kayak itu pang. Ya kita penting saruani barang sidin tuh jar. Nah, mudah kayak itu tuh. Padahal kita kulir banar mahiyau, cuma ayo ha, ngalih. Ditinggal mamingkalong, dibawa manggilang. Ditinggal mamingkalong, ya tahu yang mamingkalong tuh lah. Ditinggal manawak pokok ya. Dibawa kena bagagah-gagah di kalotok tuh, caram orang. Nah, itu tuh ngarannya tuh ngalih dibawa. Kada dibawa menyambati tuh, ngalih tuh kena tuh, macam sakit kita pacangannya nih. Dibawa kacau acara. Nah, itu. Jadi manusia nang kayak itu tuh ngalih banar. Kan? Ada kita bisi kawan nang kayak itu tuh misalnya, uma aja kita ngalih banar tuh. Nah, menyikapi orang nang kayak itu kita jangan terlalu lebih banar kita. Itu seharusnya itulah. Wa iza tumina khana, apabila diberi amanah khianat. Nah, kadang kalau diberi amanah, kedua kali itu kadang kawa misalnya khianat. Misalnya tuh napa, kanapa kah kita nih lah gawian-gawian jadi jaka misalnya, maaf banar nih kita nih, kita anu sesuai lawan bacaannya nih, jadi apakah misalnya, ya kah, jadi panitia kah, jadi ketua kah, jadi bendahara kah, nah, macam-macam ai. Jadi diamanahi orang ini misalnya, bah, hanya 2 hari aja sudah sadih banar melihat kada ada peningkatan misalnya, hanya ini. Nah, nama wara di situ betulis, yang penting tanda tangan seorang, gawiannya kadada. Misalnya kan, misalnya, misal aja tuh kita telah, nah, kadada apa-apanya. Nah, ya jadi anu panitia masjid misalnya, kadada sarana tuh, kadada apa-apanya tuh nah, kadada lalu-lalu. Bahkan bila orang baacaraan kada katuju sidin di masjid, misalnya kita nih lah, misalnya tuh kayak itu tuh misalnya. Nah, jadi diamanahi khianat, kada sesuai lawan apa tanggung jawab inya. Nah, ya kita nih, ini gasan kita nih lah ya, julun tadi kada boleh kita mami pian sambil berpikir, iya ai, iya ai itu jar. Iya tuh, itu tuh orangnya tuh maksudnya. Kada ada nyambat orangnya kita. Ini gasan kita seorang. Seandainya kita di anu, jangan. Jangan kayak itu. Nah, itu aja sudah. Amun kita tampulu jadi pejabat, tampulu jadi ini, jadi ini, jadi ini, kita laksanakan. Mungkin dengan itu surga kita. Ada orang surga lewat sembahyang, ada lewat jabatan, ada lewat jadi RT, ada lewat jadi lurah, ada lewat jadi ketua, ada tampulu. Tampulu ada amanah kita. Nyaman bepandir di hadapan orang. Tapi kalau kita rakyat biasa, kada kawa bepandir, kada hirani orang. Tapi mun aku sebagai ketua, aku sebagai anu nih, ada hak kita. Alhamdulillah, selama kita anu nyaman orang gara-gara kita misalnya, itu bisa masuk surga tuh. Ya, sering kita contohakan misalnya seperti nang PO, misalnya kepala PO, nah, maulah jalan dahulu bahari tuh lah, bila kita nih handak ka Hulu Sungai tuh, ma seharian hanyar sampai tuh di mana tuh Sungkai itu bilang lubaknya ganal-ganal, kemudian rancak orang tabrakan, rabah, macam-macam, jalannya sakit. Lalu ujar kepalanya, aspal sampai ke Hulu Sungai. Wahini kita bulak-balik gin kawa sudah. Berapa orang nang selamat, berapa orang nang acara orang tuntas, berapa orang nyaman banar. Nah, sidin tuh diam lagi di kubur sudah. Selama jalan itu masih bagus lagi, selama itu masih, napa ngarannya, jalan tarus nilainya tuh. Nah, itu. Kemudian, Ujar Nabi kita pulang nih, "Inna lil munafiqini alamatun." Urang-urang munafik itu jin ada tanda-tanda. Yu'rafuna biha, nang bisa dikenal dengan itu tanda. Tahiyyatuhum laknatun. Nah, sambutan mereka itu adalah laknat. Maksudnya apa? Bila urang munafik nih manyambut kita tuh lah, itu kisahnya aja. Mudahnya kada sesuai lawan hati nih. Caka baragapan tuh lah, "Masya Allah, bila pian datang ya." Tapi dilihati muha sidin, apa maka datang ini aja, kata usah datang ini aja. Nah, itu urang tuh laknat ngarannya. Wa ta'amuhum nuhbatun, dan makanan mereka itu jadi kepentingan. Artinya yang penting makan. Hidup nang ini makan doang sudah. Kada ada kepentingan nang lain, pokoknya bila kita tuh mudah kayak itu tuh lah nih, ini Nabi memadahin nih lah. Ya gasan kita tadi tuh jalan tadi tuh. Pokoknya bila kepentingan nih makanan, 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 makanan dalam hidup kita nih. Makanan lubang sudah. Yang penting siang napa makanannya nih siang nih. Anu banyak napa anu sore napa nih diatur badahulu sudah. Menu-menu tuh ada khusus sudah nah, betempel di anu sudah. Makanan lubang sudah kada nyaman sadikit ya, sarik kamu sudah. Nah, ini jar sidin alamat. Wa ghanimatuhum ghululun, dan juga ghanimah mereka itu adalah ghulul, hasil daripada pengkhianatan. Ghanimah tuh jar kita napa haja nang mereka dapatakan nih, itu kadada nang halal bujur tuh kadada. Mesti hasil tuh dari korupsi kah, hasil daripada nang maambil badahulu kah, hasil daripada napa kah nang dikorting, korting, korting. Itu pang ghanimah mereka. Ghanimah tuh juga nang mereka dapat nih. Aku dapat anu jar 5 M jar. Nah, cuma mah anu pang jar, mambunguli si anu ya, ya ada aja tuh salahnya tuh. Cuma anu pang jar, nang anu pang jar. Nah, kaya itu tuh. Kan bila kita nang kaya itulah, ya hati-hati banar gitu tuh. Ini jar Nabi kita. Wala yaqrabunal masajida illa hajra. Dan mereka tidak mendekati masjid kecuali berjauh. Maksudnya adalah napa ya? Hah? Kada baparak-parak lalu lawan masjid. Bahkan mereka berjauh. Pindah. Bah diulah masjid, insya Allah di sini akan dijadikan masjid. Urang higa mahiga situ langsung rumah dijual, rumah dijual. Kenapa dijual? Ada masigit sekalinya aja udah kami dikira kadada. Anu kina anu firmana mikrofon mik antu alih hadap ka mik hujung sana aja. Kenapa? Kada katuju banar aku mendengar urang pina masigit nang baacaraan tarus pengajian kina yasinan ini ini ini. Nah, itu hati-hati itu kita tuh. Hati-hati itu kita kada katuju lawan masigit tuh. Nah, ada karena manukar rumah ya aku anu kada tanang di masigit ini muyak. Ya. Hati-hati itu kita tuh. Hati-hati di hati ini ada tumbuh banih-banih munafik sudah. Nah. Ya kah? Membantu tuh nyata kada sudah ya kah? Bahkan menghalangi pulang apa nang diadakan orang di masjid misalnya. Mbah sudah pindah sakalinya di higa gereja badiam. Nah, sini rami am saminggu sakali aja urang jar. Masjid itu lima kali sehari. Belum lagi pengajian, belum zikiran, belum lagi ini aja, belum lagi ini aja. Apa? Aku di talinga nih, nah, hantu tuh berarti syaitan tuh bila kaya itu tuh. Nyata sudah nang kapanasan tuh syaitan sudah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya, maka jar Nabi bila urang bang itu syaitan lari, tabirit-birit, takantut-kantut. Nah, bila kita ada nang kaya itu jua, bah, iya am bang pulang jar. Apa aja, anu mik dalam aja jar. Mik dalam aja, jangan mik luar. Kenapa? Bang tarus lima kali sehari situ aja. Nah, itu iya tuh sudah tuh. Nah, itu berarti di hatinya ada munafik. Nah, itu dia sudah. Tapi kita jangan, pokoknya jangan mengomentari itu. Yang jelas kita, gasan kita kaya itu. Nah, wala ya'tuna salata illa dabra, jar Nabi. Dan tidaklah mendatangi ia akan sembahyang. Amun turun jua nih sembahyang nih. Illa dabra, ai akhara, kecuali paling pandudian. Nah, karena kita nih sudah nih dah. Tujuh bila urang sudah nang anu lah. Bila sudah urang nang Astagfirullahaladzim min kulli dzambin azim la yaghfiru dzunub, ya, hanyar babaju. Kita nih lah nah. Jadi ya Allah, kita nih ya, mun jaka di zaman Nabi nih lah, bisa kada dihirani sahabat sudah kita nih sudah. Nah, bila sudah anu masbuk tarus, saban hari masbuk. Maka nang di mukanya pulang, "Assalamualaikum warahmatullah." Nah, iya pulang sidin pulang jar. "Assalamualaikum warahmatullah." Nah, cuma ya kita tadi tuh jangan cuma nyambati urang pian, kita bisa pang lah anu tuh lah. Mun kita nih lah, nah masbuk pulang. Kada lawas kita nang masbuk tarus. Jadi dah. Mun kita husnuzan aja lawan kawan kita kan dia jamaah jua, cuma mungkin talambat itu anaknya kah menangis, urusannya kah belum selesai, atau belum mandi wajib kah, jadi talambat tadi tuh misalnya. Padahal aja anu apa ngarannya tuh, surah sajadah sudah ya masbuk jua aja. Mungkin pas urang bang hanyar mulai sidin, hanyar mulai perang. Nah, imbah sudah ya ya kayu ya kayu, hanyar tuntung, ya Allah, oh biya, hanyar malam ini malam Jumat jua aja, ayat sajadah jua aja. Nah, urang kamat hanyar mandinya ya tai tadudi. Nah, misalnya tuh, jadi kita sesama jamaah ini kita melihat orang itu andaki di hati ini husnuzan aja, sangka baik aja. Sangka baik aja. Nah, mungkinnya anaknya, mungkinnya anu, mungkin jangan kita. Kenapa ya? Karena kita menyambati orang beriman itu tuh kita nang kana. Ya, kita nang anu, "Man kafara musliman faqad kafar." Siapa menyambati orang Islam, siapa apa mengkafirkan orang, inya nang kafir jar Nabi. Amunnya tuh kada kafir, kita sambati kafir. Amun kita sambati inya tuh munafik, inya kada munafik, kita nang munafik itu berarti tabulik lawan kita. Nah, jadi mun kita melihat orang tuh ini ya, ya mungkin kita tahu aja kesibukannya masing-masing kita ini. Kada perlu imbah tuntung sembahyang, berhubung ulun minta maaf supaya pian jangan suuzan, ulun tadi terlambat tadi tuh memandi anak. Lah mandi umanya minta mandi jua aja nah. Oh, itu jadi lambat ya misalnya nah. Nah, ini jadi cuma Nabi memberikan tanda nang kaya itu. Jadi kita mun kawa bacapat ha, bacapat. Amun ada kada ada kesibukan kita misalnya udah. Nah, ini ada juga kita macam-macam, ada nang mencari kita mana si anu nih jar. Nah, ya pulang nih munafik saku sidin nih jar. Ini jangan dulu. Kalau kau sembahyang di Barabai kah? Kalau kau sembahyang di mana, Liang Anggang kah? Kalau kau sembahyang di mana kah? Ya Allah. Orang masing-masing ada di urusan macam-macam. Nah, itu misal tuh ya kalau kan. Kemudian pulang mustakbirin. Tanda jar Nabi orang munafik itu mustakbirin, sombong. Nah, selalu bersombong, selalu merasa hebat, selalu sombong ini kan dua, tandanya dua. Batrul haq wa ghamtun nas. Menolak kebenaran dan menghina manusia. Menolak kebenaran tuh aja kita tuh kada kawa dipadahi. Kada kawa dipadahi. Baju pian tabalik, biar aja jar. Kada hakun nu bang, apalagi nang mamadahi ini. Nah, jadi kita istighfar bila ada nang kaya itu tasalah ya kah. Nang kadua menyambati urang. Katuju menyambati urang nang anu tuh napa ngarannya tuh. Ya tadi menghina urang tuh katuju. Saurang pang nomor satu, nomor dua, nomor tiga tuh parai di hadapan sini. Nah, kaya apa menurut pian? Ah, itu kada ada nilainya aja. Itu kaya apa sih? Wah, itu aku nih pang sudah aja. Nah, itu mustakbirin ngarannya. Ya kah? Nah, kita supaya tahu tuh ini ya julun ilmu nih kada gasan urang, gasan manimbak bom gasan diri kita aja. Nah, itu. Amun kita kada dipadahi, kita kada tahu, dikira kita ini selamat aja sudah. Dikira kita ini, oh aku ini orang saleh nih kira, sakalinya nah kena munafik salahnya aja. Nah, kita itu maksudnya tuh. La ya'lafuna wa la yu'lafun. Tidak ada kasih sayangnya lawan urang tuh kadada. Kalau dalam nang riwayat nang lain, kadada baakhlak lembut, pemandiran kasar, muha ni katapi senyum, tuh ngarannya la ya'lafun ngarannya tuh. Ngalih mancari senyum tuh ngalih banar. Nah, murah senyum. Nah, menciling terus mata bila orang pina senyum, napa senyum-senyum mana aku jar. Sarik pulang. Jangan kita kaya itu tuh. Itu min alamatihi jua tuh. Mudah berurusan. Nah, orang beriman tuh kaya itu jar Nabi napa? Al-mu'minu ya'laf wa yu'laf. Orang mukmin itu lembut dan dilembuti orang. Orang katuju, inya katuju wan orang. Bakakawanan tuh rasuk tarus lawan kakawanan nih, aku ja wan sidin katuju banar. Kita kan kadang ada jua aku ja mun ngintu tuh ja. Ngalih dikawani, panyinggungan jar. Ngalih dikawani ja sadikit ja, inya manggayai urang harat, sakali digayai habang muhanya. Nyambati urang nih, ya tatawa kawan, sakali disambati urang bulik sakalinya. Nah, kada ngalih beurusan. Kita nih handak beurusan wan inya tuh hati-hati dahulu. Pandir hati-hatilah, ngalih wan inya tuh ja. Ngalih wan inya tuh anu, kalau kota salah-salah, ya, nang itu tuh kada bagus kita kaya itu tuh. Jadi kita tuh rasa-rasa sungkan lawan inya tuh. Nah, wala khaira fi man la ya'laf wala yu'laf, jar Nabi. Kada ada kebaikan bagi orang nang kada sayang dan kada disayangi orang tuh. Sini orang kada katuju, orang muaran barataan, ke situ orang kada katuju jua. Nah, kada bisi kawan. Orang beiman nih kada mengawani, amun kawan inya sesama inya kada apa-apa ya. Nah, ini orang beiman, orang nang rajin ke masjid, orang nang katuju baca salawat, orang nang buhan alim-alim nih, kada tapi katuju. Dan inya pun kada katuju jua lawan orang-orang kaya itu jua. Nah, ini min alamatihi jua. Nah, apalagi jar Nabi? Khasyabun bil laili, sakhabun bin nahar. Seperti rumput di malam hari. Maksudnya guring aja. Samalaman kada ada bangun lalu. Siang khasab. Khasab itu bahasa kitanya paharatnya siang. Nah, kisah ini malam guring. Tapi bila siang nah, bahas orangnya anu aja. Sekali malamnya mengaruh orangnya. Kada ada lalu. Nah, itu tuh. Jadi luar biasa nih lah Nabi kita nih menyampaikan. Jadi orang-orang salafus saleh itu mereka menempatkan orang munafik ini di bawah daripada orang nang selamat daripada munafik. Ya kita tuh mun ada nang kaya ini kita kada terlalu lah, kada terlalu nang diakrabi banar, kada terlalu kita memuji-muji banar, kada terlalu kita anu, apa ngarannya tuh lah, memuliakan banar tuh kada. Nang kita muliakan, nang kita kawani bujur-bujur tu urang nang salamat daripada itu, urang nang ikhlas, urang nang kadada apa-apa nang sifat tadi itu. Tapi ya tadi kita ngalih pang inilah, jakanya kita di zaman Nabi ya, kita ini sudah, nah, terutama napa ya nang kita penyakit kita nih bila lambat tuh diantaranya tuh. Nah, napa lagi tadi? Nah, guring kita jua tuh, nang siang pina harat, nah, iya, apa urang dia itu tuh. Makan nang dicari, nah itu kita jua gitu. Artinya kita nih mudahnya penyakit kita masing-masing lah kaytu sudah. Ujar Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu an, "Iza faqadna rajula," apabila kami kehilangan seseorang, "fi salatil isya wa salatil fajri asa'na zanna." Nah, rupanya ada jua pang sahabat baitulah, bila kami nih kehilangan seseorang nih, artinya kehilangan mana si anu, pada sembahyang isya dan sembahyang subuh, kami ini lalu ada bersuuzan, asa'na, kami jahat sangka. Nah, rupanya kaya kita jua, nah, mana nih? Nah, ini aja malandau sakone aja. Ada suuzan. Kenapa? Asa'na zanna maksudnya kan Nabi memadahi sudah. Ujar Nabi kita sepaling berat sembahyang orang munafik itu dua sembahyang. Sembahyang isya lawan sembahyang subuh. Jadi bila buhan sahabat nih, ada malihat kawan kada datang sembahyang subuh. Nah, siapa munafik ini? Karena Nabi madahi kaya itu, jar Nabi kita sepaling berat sembahyang atas orang munafik itu sembahyang isya lawan sembahyang subuh. Kenapa ya maka berat ya? Kalau sembahyang ada kita ini bebalikannya kita di sini lah. Kalau kita nih zuhur asar, tapi ada orangnya. Tapi maghrib isya subuh, alhamdulillah. Nah ini alhamdulillah kita nih lah. Kenapa maka orang munafik itu telah maka sembahyang isya sembahyang subuh tuh kadada? Inya kadada yang melihat. Amun aku sembahyang mah apa pang? Kadap jua harinya. Tapi mun sembahyang zuhur nah, datangan dah. Eh si anu sembahyang, oh si anu sembahyang. Nah rianya tuh ada. Jadi orang Makkah, oh rajin si anu, jaku lihat ada tadi si anu, wah, jangan menampaiakan baju kah, surban kah, apa kah, macam-macam. Tuh di waktu zuhur, di waktu asar orang munafik sembayangan tuh. Jangan dipadahkan orang sembahyang asar zuhur tuh munafik lah. Jangan. Maksudnya ada kita sini nih alhamdulillah. Justru nang orang munafik kada sembayangan kita sembayangan. Maghrib pol sapnya. Isya alhamdulillah. Subuh alhamdulillah. Berarti kita nih alhamdulillah. Kadada minta lihat, minta nilai itu kadada. Subuh desa seikhlasnya nah, Allah, Allah, apalagi nang bang misalnya bagus misalnya, lah, nah sembayangan subuh. Siapa nang dilihat? Kalau ada lah pian melihat orang sembahyang misalnya nang pengumuman dahulu. Nak tulak nih menyalai lampu, nang buat lampu, eh pengumuman aku sembahyang subuh, dada nang kaya itu. Nah, kita cus tulak langsung. Imbah duduk di sap pertama, sap kedua, nah diam lagi sudah. Kadada lalu lah nang bekisah, aku sembahyang subuh tahu lah aja. Tahu ai orang bersembahyang subuh, kadada nang kaya itu kita. Sembahyang isya pang, kadada jua. Orang munafik bahari itu bila sembahyang zuhur, asar tuh hibak. Masjid Madinah tuh hibak. Nah, Inya ada masing-masing aja Nabi kita melihat. Nah, jar Nabi kita, alhamdulillah. Cuma ada di antara mereka tuh nang memang dasar handak batampai. Nah, ya kah? Tapi kalau sudah sembahyang Isya, ini nang ikhlasnya aja lagi sudah. Nya kadap hari sudah, kada ada yang dilihat tuh nah. Ternyata sembahyang Isya rajin, sembahyang subuh alhamdulillah misalnya. Nah, kita bersyukur lawan Allah Ta'ala lagi nang kaya itu, alhamdulillah. Kada ada lagi sudah kaya itu sudah. Dan sembahyang subuh lawan sembahyang Isya nang ini paling ganal pahalanya daripada nang lain sudah. Ya. Man shalla subha, man shallal isya fi jamaatin, faka'annama shalla nisfal laili. Siapa nang sembahyang Isya berjamaah, itu seakan jar Nabi sembahyang setengah malam. Siapa sembahyang subuh berjamaah, itu seakan-akan samalaman. Ada nang memadahkan jumlahnya samalaman. Ada jua nang memadahkan berarti tangah dua malam. Bila kita sembahyang Isya berjamaah tuh sama lawan bertahajud setengah malam sampai jam 12. Bila sembahyang subuh berjamaah, sama dengan samalaman jar Nabi. Ada nang memadahkan samalaman jadinya. Jadi mun kaya itu aja seorang nih, yang penting subuh, Isya berjamaah, situ bertahajud aja samalaman, sama kita nilainya sudah jarna. Nah, ini mun kita sudah uyuh, ayo badal kaya itu ya Allah. Tapi mun awak sehat masih sembahyang jua, tambahi jua dua rakaatan misalnya. Ada jua nang memadahkan urang nang sembahyang subuh lawan Isya berjamaah sama lawan sembahyang malam tangah dua malam, karena sembahyang subuh tuh sama lawan samalaman. Nah, itu lah, jadi tanggapan orang-orang saleh lawan orang munafik itu balain lawan orang nang murni nang beriman. Jangan sampai kita orang nang rajin sembahyang, orang nang ahli ke masjid, ini nang dimuari, ini nang disariki, nang dihuali macam-macam, nang dingalihi urusannya, ya kan? Amun sudah urang nang pina nang kaya tadi itu, masya Allah, jadi kawan akrab tuh pang sudah, nah jadi binantunya, jadi bintuhanya lah macam-macam. Padahal lalu anu, tapi kalau orang nang beriman nih, ngalih aja. Nah, itu jangan sampai itu kita dicap kena oleh Nabi kita, munafik kam jar Nabi kita. Kada sesuai ikam tu Islam, nang dikawani orang Islam jua seharusnya. Nah, itu kemudian sambungannya masih ada kisah munafik-munafik nih lah minggu kina insya Allah. Ya paling kada ya untuk kita, bukan kita gasan ilmu tu gasan manu urang kada, tapi gasan introspeksi lawan diri kita. Nah, mun sudah tahu tandanya kaya itu kita ya bagama-gamatan, bagama, oh, supaya aku nih jangan sampai dicap orang munafik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itulah di antara sedikit tausiah kuliah subuh kita di subuh Jumat yang mulia ini. Mudah-mudahan ada barakah dan manfaat ilmu diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barataan kita mudah-mudahan selamat, sehat walafiat, dan juga mudah-mudahan selamat daripada sifat yang kita sebutkan tadi. Kemudian kita selamat di akhirat masuk surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Istawu.